Mitthli thawn thlaici vorhtu timi parah a ṭhum aw in tuihsun ah Pathian thu kan ruat khawm ding si. Sile kan ṭhum awknak ding Pathian ṭongkam ka ron siar cih ding. Saam hlabu 126, Saam hlabu 126, cang 5 le cang 6 kha ka ron siar ding. Cule tuihsun ah hin kan sermonnak kha Saam hlabu 126 cang 1 ihsin cang 6 himi sungte hi si ding ih a tawi zet, cang 6 te lawng a um ih amah lawngte cu kan nunnak hrangah zir dingmi thupi zet thuhlawm pali himi sungah hin a phum aw ih cucu tuihsun ah Pathian hmin in kan zohkhawm ding le kan hailan dingmi a si. A si leng ka ron siar ding. Mitthli thawn thlaici vorhtu in lungawi zetin an khawm sal ding. Kan thinlung ah kan rak ruat phah cia pei. Mitthli thawn thlaici vorhtu in lungawi zetin an khawm sal ding. Cang 6nak ah ṭap phah in thlaici vorh ih a fehtu pawl cu lungawinak hla sak in fangtel thawn an kir sal ding. Ṭap phah in thlaici vorh ih a fehtu pawl cu lungawinak hla sak in fangtel thawn in an kir sal ding. Pathian in a thu thluasuah a pek ciami a thar in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Tuihsun kan thupi kha mitthli thawn thlaici vorhtu ti a si. Bulletin lamah online in siseh, kan rak hmuh tikah kanmah tein ruahnak kan neih ve cio ka zum. Mitthli thawn thlaici vorhtu ti cu kan mitthlam le kan ruahnak ah ziangha rong lang cio ka thei lo. Puainak lam a lang ka zum lem lo si. Nuam zet ih shopping mall vek ih sep sul so ih vah lam a lang lem ka zum lo. Mitthli thawn thlaici vorh timi cun Pathian hnaṭuannak, Pathian rawngbawlnak, Pathian ram hrang ih telnak timi ah hin pumpek awk taktak a ṭul timi kha a tawi zawng tein von sim hmaisa ka duh. Ruangah tuihsun ah hin Saam 126 hi cang 1 ihsin cang 6 kan zoh ding ih thuli thupi ngaingai kan nunnak ah lak ding le kan hmansuah theimi in rak zirhmi a um ih cumi pawl kha kan zoh ding. A pakhatnak ah kan lut cih hngal mei ding. Saam 126 a pakhatnak ih cang 1nak kan hmuhmi cu ziang a si ti len Pathian in a minung pawl a hngilh ta lo, a runsuak timi kan hmu. Kan nawh sal ding. Pathian in a mi le sa pawl ziangvek dinhmun sia ih an um khalah a hngilh ta lo. An hmailam dinhmun in kan cem ti ngaihnak a um lo, kan hmailam a pit thluh an ti caan khalah Pathian cu a rin um ih a duhdawtnak a danglam dah lo ih a hnenah ruahsannak a neitu pawl cu Pathian in a runsuak timi cang 1nak kan hmu. Ka ron siar ding. Bawipa in Zion ih in thlenpi sal tikah cun manglam vek a si. Bawipa in Zion ih in thlenpi sal tikah cun manglam vek a si timi cu a ngaingai teh a si thei pei maw? A taktak teh a si thei pei maw ti ih zum um lo zetmi a ngaingai le si fawn si thil cangmi a si. Ruangah hi Saam 126nak hi Pathian minung pawl sal an taannak ihsin anmai cahnak le thil ti theinak pakhat hman tel lo ih Bawipa ih siaherhnak le a kutcak in an khua le ram Zion, Jerusalem ih a hruai kir sal ih cutawk ih an lungawi tuknak ruang ih hi an ngansuahmi a si. Cumi te kha kan von thei ding ih a ṭongkam khalah khan Zion ih in thlenpi sal tikah Zion a ti cun Jerusalem a rel duhnak si. Israel khuapi. Israel mi pawl hi an thuanthu kan zoh tikah Pathian ih hrilmi an si ko nain Pathian in leilung tlunah a hrangah tleu suak dingin mission hna thupi zet a pekmi an si ko nain an nunnak ah dawngdahnak, Pathian rinsan ngam lonak, Pathian phatsannak, sual ih tluknak pawl ih ruangah hin sal an tang leuhleuh. Kan thei, Egypt sal sungah an tang, an thuanthu a ngai nuam ngaingai. Pathian anmah hruaisuaktu dingah Mosi a ko suak. Cu lo khalah hmun dangdang ah sal an tang ih Bible thiam tam bik pawl in an rel dan vek a si len, tuiṭum ih hitawk ih Zion ih in thlenpi sal tikah ti si ahcun Zion Jerusalem ah an rak um dah ih sal in hruai an si ih hmun hla tak ah hin an cahnak, an thil ti theinak, an thiamnak hmuahhmuah khal hmang thei lo in ukbet, rekbet, nambet, palbet an si ih Cumi ihsi khan Bawipa in a hruai kir sal. Curuangah himi hin Babylon saltannak ihsi an tlunnak hi a si ko ding tiah Bible thiam tam bik pawl cun an rel i, ṭum thum rori in Pathian a hruai kir. Ezra bung 1 in bung 6 kan zoh a si len Zerubbabel ih hohanak in BC 538 ah khan kha voikhat an rak tlung. Cumi hnu ah Ezra bung 7 le bung 10 kan zoh sal a si len Ezra ih hohanak in BC 458 ah Pathian in a hruai kir sal lala. Cun a voi thumnak ah Nehemiah bung 1 le bung 2nak ah Nehemiah ih hruainak hnuai ah Pathian in a minung pawl cu Zion ah a hruai kir sal lala ih BC 445 ah kan hmu. Cumi thawi pehpar aw in hi Pathian in a hruai suahnak le Pathian in anmai khua le ram ih a tlunpimi pawl hin an dinhmun an zoh aw ih an ruat aw ih saduhthah beisei cu an nei tuk ko nain a taktak ih vong cang suak thei ding hin anmah le anmah an zoh aw ih an rinsan aw lo ih a cang thei khal hin an ruat lo. Beisei cu an nei, saduhthah cu an nei, a sa a tak ram thleng ding hi a hla tuk. Cumi rori cu Pathian in a takin a ti famkim ih Zion ih a hruai kir sal tikah hin an lung hi a awi tuk ih, ai, a ngaingai te a si pei maw? A va mak lawmmam ve, manglam vek a si an ti. Mang ah cun kan theih ṭheu si, mi cak lo zet tla kan rak cak zet cu kan hong tho ih a ngaingai te cun kanmah khel kan rak si cu. Hmun nuam ngaingai le ram ṭha ngaingai ah tla kan rak um. Kan dawt zetmi thil sunglawi taktak tla kha kan mang ah cun kan rak ngah. Hiti ih punghman ih kan ruah ih kan ngah thei ding ih kan ruah lo mi ti vek kha kan mang ah khan kan rak ngai, kan hong ṭhang ah khan kha a rak si sal lo. Cu vekin ai Pathian ih in hruainak hi a va mak lawmmam ve. Kan dinhmun kan zoh tikah sal kan si ih kan cahnak le thil ti theinak hin a cang thei lo hrimhrim. Tanta in kan um hmang ti ih kan ruah awk lai ah Pathian hin in rak hngilh ual lo, a cahnak in Zion ah in thlenpi sal, mang vek a tak rori in Pathian in in hruai a si an ti. Cumi an lungawinak kha cang 1nak ah Zion ih Pathian hruainak ih a tlungtu pawl an si. Na nunnak le ka nunnak zaram tluan khalah hin kan zawhmi lamzin le kan tonmi thil phunphun ruangah hin, a hei, kei hi cu ka dam khuasuak lo ding, ka nung khuasuak lo ding, mi ka bang lo ding, a ti ngaihnak a um lo ti vek ih kanmah lam ih kawtawp ih kan hmuh awk caan le kan ruah awk caan khal a um. Sihmanhsehla Bawipa Pathian cun na dinhmun siat bik caan le ka dinhmun siat bik caan khalah in hngilh lo a si. Pathian a cangvai ah hin cun a mi pawl Zion ih a tlunpi vekin kannih khal kan tannak khur sung ihsi hin kan ruah ban lo. Manglam vek rori an ruah vekin a cang thei pei maw kan timi hi kan nunnak ah, na nunnak ah, ka nunnak ah Pathian in a kimter thei si timi kha cang 1nak ah Pathian in a minung pawl anmai cahnak ruang si lo ih amai cahnak le rinumnak ruang ih a tlunpinak thu kan hmu. Tuisun ni caan khalah nangmah na zoh aw ding, na thiamnak na zoh aw ding, na dinhmun na zoh a si ah hin cun a cang thei lo tin na ti men ding. Bawipa na zoh a si ah hin cun tuisun ni ah a tak rori Zion thlenpi saltu Pathian kha kan Pathian a si. Na nunnak le ka nunnak khalah Pathian hin a tuah thei timi kha cang 1nak ihsi kan hmuhmi si. Kan zoh peh ding cang 2nak ah, cang 2nak ah kan hmuhmi cu cui Zion ih Bawipa in a thlenpimi pawl, a minung pawl kha an um men thei nawn lo. An lung hi a awi tuk lawmmam ih Pathian hnenah an lungawinak an langter a si. Cang 2, cang 3nak ka von siar ding. Cang 2nak ah kan hni, kan khek a ti. Hni von timi cu ti et au te hni khal kha hni thotho si. Khek timi cu hni uar au kha si. A tlek ih tlek rori si, a za tuk, lungawi tuk. A khek ih khek rori kha. Kan hni, kan khek ih lungawi in hla kan sak. Kan kiangkap ih miphun dang pawl in Bawipa in an hrangah thil mak a tuah an ti. A si, kan hrangah thil nasa zet a tuah a si. Kan lung a awi zia cu anmai cahnak in a si lo ti hi an fiang tuk lawmmam ih Bawipa ih cahnak ruangah a si, Bawipa ih zaangfahnak ruangah a si, Zion ah kan thlen sal ti kha an von zoh aw ih an von hmuh tikah hin a pakhatnak ah thil pathum an tuahmi lakah ziang si an tuah? An hni an khek. Chin King James Version cun kan kaa cu hnihnak in a rak khat a ti. Bawipa ih tuahsakmi an hmuhmi le an comi khan an nunnak ah lungawinak, hnihnak, hnangamnak, nomnak a run thlen a si. A pakhatnak ah cumi hi a thupi khop mai. Sual sal ah kan tang ih hremhmun co ding hmabak kan si. Kumkhua in Pathian thinhengnak tuartu ding kan si. Kan fel kan ṭhatnak in Pathian hnen kan thleng thei lo ti kan thei ih, cuta rori duhdawt tlak lo in duhdawttu Pathian in kan tuah thei lomi rundamnak in tuahsak ih, cumi kan von feng ah hin cun ai nung tlak lo, ngaidam tlak lo, zaangfah tlak lo, in zaangfah in runsuak si khawh ti cui rundamnak theifiangtu cun hi Israel mi pawl hi Zion ih Bawipa in a thlenpi taktak tikah hin, e khai, hnih uh, khek uh ti sawpcawp an ṭul lo. An kaa kha hnihnak in a khat ih an hnih an khek a si. Kannih khal Pathian in rundamnak hi ruat rero sehla, ka phunak a um lo, ka tlaknak a um lo ti kan thei ih, a zaangfahnak ruangah, duhdawtnak ruangah in rundam a si ti von theih hi cun kan nunnak ah a ummi cu, Bawipa, ka lung a awi. Ka lung a awi tuk, Bawipa, ti. Hni ih khek ih um rero ding kan si. Hla phuahtu in, aw, a va nuam em, aw, a va nuam em. Hnangamnak ka nei, lungawinak ka nei. Leitlun nomnak thaw cun tahṭhim ding rual si lo. An rak ti khi an mawh lo. Nangmah le keimah rori khal hin a cui misual thi ding rori in runsuahnak hi von theih feng ah hin cun Pathian lamah hin kan lungawinak hi a nasa a si. Hinah hin kan hni kan khek a ti. A pahnihnak ah ziang an tuah hrih ti si len, lungawi in hla an sak. Anmah ih an lungawi ih khatin an khek men hman kha si nawn, Pathian thangṭhat in lungawi in hla an sak a si. Na nunnak le ka nunnak ah ziang ruangah so Pathian hi kan thangṭhat thei hlenghleng lo? Pathian sunlawih cawimawinak ah kan kut tla hi rit ih, kan ke le kan taksa ziangtinkim a rih tuk ti si len, Bawipa in duhdawt zia le in rundamnak, in runsuahnak a sunlawi zia hi kan theih pon tuk ruangah hin a si. Aw, Bawipa in runsuahnak hi a va nasa lawmmam em ti kan feng ah hin cun David siangpahrang vek khan si ding. Lam lo thei ka si lo rengreng, min ziangtin ha in ti ding, ti rengreng kha David khan a ruat lo rengreng si. Lungawi takin a lam mai. Cuvekin na nun le ka nunnak khalah Bawipa ih lungawinak, runsuahnak kan co ti kan feng ah hin cun kan nun ihsi a irhsuakmi ziang si, ka lungawi. Lungawinak nasa zet in a irhsuak. Ziang ruangah so hitawkah Pathian minung pawl an lungawi? Lungawi tuk ding e. Sal dinhmun ih hitawkah zianghman ti thei lo ih um le zalen ih Bawipa a hruaisuahnak cu lungawi tuk ding e. An lungawinak kha sui ngun an neih ruangah a si lo. An thiam ciamco ruang khalah a si lo. Bawipa ih a tuahsakmi, a rundamnak, a duhdawtnak le a ṭhatnak theihfengnak ruangah khan kha ti theih dang an nei si lo. Lungawi in Pathian hnenah hla an sak tuk mai a si. Pathian hin kan nunnak ah ka ruat rero ṭheu ih, ziang ruangah si pei Pathian minung in tuah ih, minung in tuah tikah kan aw tla hi bang aw thluh sin in tuah sehla, minung cio kan si ko nain pakhat hman kan bang aw lo. Kan ruahnak khal a bang aw lo, kan duhzawng khal a bang aw lo. Ziang ruangah si pei? Pumpak cio ih Pathian in amah kan cawimawi, amah kan fak hi duh si. Aw lakah hrekkhat pawr zet, aw mawi zet, hiti von ṭong khalin bass aw an um, u ruat vek. A ṭha lam a si hen, u ruat aw tla hi thum hum ho, bass aw si cu. Hrekkhat a si le cu aw lai deuh ci an um ve, alto deuh lam. Hrekkhat a si le khon cun soprano, khi ngai ngai, ring ngai ngai, sang khal so tlan vek, ti rang tlan ṭungto ten um. Pathian in aw dangdang, hmel dangdang minung kan si ko nain in tuahmi hin pumpak cio in a ṭhatnak le a rundamnak kan co ih kanmah rori kan aw khal in siseh, kan kut maw, kan ti thei tawk ih amah kan sunlawih hi Pathian a duh si. Hitawkah a tak rori a cotu pawl cu an lungawi rori si. Kan nunnak khalah hin Pathian thangṭhat thei loin kan um a si len, Bawipa, i rundamnak le i runsuahnak le ka comi a man khun zia hi in hmuhter awla, in fengter deuh deuh awla cumi in nangmah lo cawimawi, lo thangṭhat sinsin thei dingah ka nun hi i mawng hram aw, tin ti uh si. An um men thei lo reng kha, Pathian thangṭhat uh si ti sawm awknak khal a um lo si. Lungawi in hla kha an sak cih mai a si. Bawipa in thil ropi in tuahsak, Bawipa in in zaangfah, Bawipa in in runsuak ti von theih feng ah hin cun cumi hin kan nunnak ah thangṭhatnak hi a irhsuakter a si. A pathumnak kan hmuh salmi cu anmah lawng a si nawn lo. Khawvel mi pawl in an nun ih Pathian cangvaihnak an hmu. Kiangkap ih miphun dang pawl in Bawipa in an hrangah thilmak a tuahsak an ti. Sunglawi tak si hi nun hi. Cuih an hni an khek awn kha a ring tuk. An thangṭhat hlasak awn kha a ring tuk. Kiangkap pawl in an rak hmu ban, an rak thei ban. Pathian an hnenah a um, an lakah Pathian a cangvai an rak ti. Tuihsun ni ah cumi cu kan sansan netah hin a ṭul zetmi a si. Kan LCF khalah hin cumi cu ṭul zetmi a si. LCF ah cun an lakah Pathian a um ti hi ṭul bikmi a si. LCF cun a cuvek thilmak an tuah suak timi a thupi bik lo. An peknak a ṭhan dukdauh a ṭha ko, a number 3 a si lo. Mi in LCF ah Pathian a um, Pathian a cangvai, Pathian huham thil ti theinak a langsuak, ṭhangphawknak a thleng. Cumi cu tuihsun ni ah hin an thei a si len LCF hi Malaysia khualipi ah umsan kan nei lai tinak si. LCF kan um, ENM kan um, zumtu kan um ih kan kiangkap zum lotu le Pathian nung thei lotu pawl hnenah pakhat hman kan rawngbawlnak le cangvaihnak a thleng ban lo a si len nungcing ih thi vek kan si. Nungcing ih thi vek kan si. Bawipa ih thil tuahmi, minung pawl lak ih Pathian ih cangvaihnak kha anmah rori khal in cumi cu kan thei ih Bawipa in thil ropi in tuahsak kan thei, kan lungawi zia cu an ti. Anmah lawng lungawi a si lo. Pathian nung thei lotu pawl khal in an hnen ih Pathian cangvaihnak an rak hmu si. Cumi ding cu tuihsun ni a thupi zetmi a si. Kanmah ih sung ih nom teuto men, kanmah ih sung ih a duhdawt tawk teuto lawng a tawk lo so khaw. Cumi ihsin a suak ding a si. Tahṭhimnak, YouTube le Facebook lamah ka hawl rero nan ka hmu thei lo. Ka mitthlam ih rung lang bik cu Laitlang khua khalah Hmunpi khua kha rung lang. Hmunpi khua ah khin khi ka rak feh dai kha tikin ka rung bawl tete in. Cumi cu ziang ha ti si len titler kha si. Titler. Tuah hin cun a si nawn lo ding a rei tuk zo ih thing in an salh, an thiam zet si, thing rori kha a kua mau rua vek hin an tuah ih khinah khuitawk ih ta ka thei lo. Hla tak ih tithiangte kha an ron hruai, an ron hruai ih inn hmaiah inn tin in kuang an nei thluh. Cutawk ah khan a rong lut thluh si, tidai thiang khinah ih ta kha. Cuih a rong lutmi kha a khah tikah a liam ih a kiang le kap ih thlaihnah le a hnanglam ih ta pawl cu theih theih fahran khin an hming depdep si. Cuih tidai a liammi kha a von cawm ih tikhan kha a hninghnoter a si. Cuvek cikci in kan nunnak ah, kan lakah, kanmah ah Bawipa Pathian ih cangvaihnak, thluasuahnak, umpitnak kha hlaw zetin a um ih kanmah ih luangsuak ding si. Asinain voi tampi cu Bawipa in thlaw in suah duh nain cuih tithler kha tikuang ih lut ding hiti kan rak kham ih a sir ih a peng vek khan kha sualnak ruangah maw, tisanak ruangah maw, thil pakhatkhat ruangah kan nunnak ah Pathian a lang lo ṭheu. Cumi kha kan hlawm ding ih kan nunnak ah Pathian in hna ṭuan phot seh, kanmah in subal phot seh, kanmah in ṭhiat phot seh, nu le pa khal kanmah ah Pathian hna ṭuan phot seh, a lulu in kan fale hnenah cun Pathian duhdawtnak a thleng a si. Kannih cu kanmah kha kan siang aw lo ih midang cu midang hnen ih thleng dingin kan tuah. Pathian hnaṭuan dan kha sin si dah lo. Kanmah ah a pakhatnak ah kanmah feh tlang in. Hitawk ah Pathian ih a runsuahnak le an lak ih cangvaihnak cu Pathian nung a thei lotu pawl in a va mak ve an rak ti si, an rak hmu ban si. Cumi cu a thupi zet. A pathumnak ah, a pathumnak kan hmuhmi cu Zion Bawipa in a thlenpi tikah Pathian hnenah thla an cam a si. Sal ihsin Zion Jerusalem an kir sal tikah neihmi zianghman an nei lo. Lungawi zetin a tlunah khan Pathian ih runsuahnak an co. an tep, asinain nitin in nun von nung suak ding khan neihmi zianghman kha an nei lo. Ṭhum awknak, hngah awknak kha zianghman an nei lo. Cule veten Pathian an ko a si. Pathian an ko. Cu Khristian nun khal hi Pathian in Satan kut sung ta in run suak zo. Tua cu Pathian fa ka si zo. Pathian ka ṭul nawn lo. Keimah te zuam zuam ka zuam ni ka nung ding a theih lo. Kan Khristian nun pumpi khal hi second tin, minute tin hi Pathian kan ṭul ringring. Hiti in thla an cam. Cang 4nak ah, Maw Bawipa, ruah na surter ih Negeb tiva ah tidai a luan sal bangtukin mi neinung in siter hram aw. An thlacamnak kha Negeb tiva ah ruah na surter ih tidai a luan sal bangtukin Zion an thleng sal nain cu neih an nei lo. An hmailam pumsawmnak dingah ziangtin so an nun an khuasak ding an thei lo. Pathian an ko ih, Bawipa, an von mang ai Negeb tiva. Negeb tiva cu khuitawk ah so um, ziangti vekin so a um, an von mang a si. Negeb tiva cu Israel thlanglam ih a ummi si. Israel thlanglam ih ummi si. Ṭhal caan ahcun cui tiva kha a kang cat thluh ih a car thluh. Zianghman hmuh ding a um lo. Asinain furpi a rung thlen tikah cun van ihsin ruah a rung sur ih cui Negeb tiva a car a ro thluh kha van ruah cun a kawr cu a khatter ih a liamter ih a khat rori in a rung sur ih mi cun a run khatter thluh. Cuvekin Bawipa, tu kannih hi zianghman kan si lo. Na lamhruainak in hitawk kan thleng ih in hruai peh hi kan ṭul ih na thluasuah hi kan ṭul ih na umpi hi ṭul ih Negeb tiva ṭhal caan ah a car ih fur caan ah a kawr na khahter vek khan Bawipa kan hnenah um tahratin in hruai awla kan tuah, kan ṭuan, kan thamnak cincin ah hin malsawmnak, thluasuahnak in pe aw, tiah Pathian mi pawl in Pathian an ko si. Cule thukam hlun ih thluasuahnak Pathian a pek dan le thukam thar ih Pathian ih tumtahmi hi malte in a ron ther ka duh. Thukam hlun kan zoh asile Pathian minung pawl khi Pathian khal in lei rori khal, lei dan rori khal in thluasuah. Abraham pawl an len zia, Jacob pawl an len zia, siangpahrang pawl khi an lian lawlaw. Cuih si in puithiam in thluasuahnak mipi a pek tik khalah nunsaunak si, neih nunnak tla thluasuahnak a pe ṭheu. A takin thukam hlun ah khin Pathian a minung pawl khi a hum ngaingai, thlaw tla suah. An neinung ngaingai. Job pawl tla an len zia khi zoh hnik uh. Nunsaunak tla Pathian a pe. Lei thluasuah mithmuh malsawmnak hi thukam hlun ah hin cun a mi pawl hnenah hleice tak ih Pathian in humhimnak pawl tla hi a pe. Asinain thukam thar ah kan Bawipa Jesuh Khrih a ron tikah thukam thar san ah cun Pathian in lei mithmuh theih malsawmnak hi a fale kan nunnak hi in hrilsakmi lamzin a si lo. Zohhman uh, kan zohṭhimmi model a ṭha bik, example a ṭha bik kan Bawipa Jesuh Khrih mualpho rori in kan hrangah cross parah a thi a si. Cu lawng hman a si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih in nunau sungsuak hmuahhmuah lakah a ropi bik a timi baptisma petu Johan kha Herod in zaangfahnak khal nei lo, a kut thak rawtnak men ah a hngawng a tansak men cu thinlung ih thusuhnak um theimi cu duhdawttu Pathian a si, in humhim theitu Pathian a si. Johan tla kha cu kha tluk in a lar Pathian khal in a hmang si kho. Ziah so Pathian a humhim lo? Ziangah so Pathian in a sian? Pathian a humhim thei lo maw? Ka rel peh hrih ding, Stephen zumtu note a si. Thlarau ih khat in thu a sim ih hun nung sau deuh sehla maw, nasa tukin Pathian tla ih minung lam ruah dah cu a hmang peh ding si khawh. Pathian thu a sim lai rori cu lungto in din that min cu ti. Suam hmang damiah misual thi a thi men cu. Paul kan zoh ding a rawngbawlnak. Filemon a bung a um lo ih asinain kan theihthiam theinak bung 1 cang 9nak kan zoh a si len, Khrih duhdawtnak ruangah kei kum upa a simi a ti. Kum upa timi ṭongkam a hmang kha tawkah Pathian hna a ṭuannak ah himi hi Filemon thawi pehpar aw in kum cutluk ih an thlo awknak a relnak hnakin Pathian ruangih a pumpek awknak hi a hmel le a taksa ih danglamnak a si, tiah Pathian thuthiam tampi in an rel. Cucu khuitawk ah a rung lang ti si len, Korin kuat hnihnak bung 11 cang 23, 30 ah khan Pathian Thuthang ṭha ih ruangah hin Paul hin a tuar nasa tuk lawmmam ih 39 tiang rori voi thum in vua ti. Rom dan ah voi 40 tiang kha voikhat vuak ah vuak ngah lo. Cu lawng hman si lo, a tuarnak pawl a vun rel taktak tikah ka zoh rero ih Paul hi tuisan vek sisehla a hmel a sia zet men ding tin ka ruat. Ziangahtile, an thawi, an vuaknak le an velhnak ruangah hin a hmai le a ziangziang von hmasia tam zet men ding. Cu ruangah cun kum 60 hrawng a si Filemon cakuat a ngan lai ah khan kum 70 hmel lang dan cutluk ih tar in a lang tla si men ding. Pathian ih ruangah hin cutluk in a tuar ih, cuih a tuarmi pawl hmuahhmuah teh ziah so Pathian in tuarter loin Pathian minung si, Pathian hrangih nung a si si a humhim men lo. Thukam thar ah cun Pathian in kan tuar lo ding, kan parah siatnak a thleng lo ding, harsatnak pawl hin in nen lo ding ti hi Pathian focus mi si lo. Thukam thar in zirh duhmi cu thlarau lam malsawmnak a si ih, ziangvek harsatnak, buainak kan parah a rung thleng a si khal len, cu harsatnak ihsin Pathian lamah thlarau ih milian kan si ih, vanlam lungput kan nei, Jesuh bangnak ah kan ṭhan vivo ih, cuti vek ih thlarau nun lam ih kan len ding hi lei sum le pai, sui le ngun ih kan len dingmi kha thukam thar ih a kenmi si lo, in zirh tummi si lo. Ruah tuisun tu ni khalah hin a si ho kho. Kan nunnak ah Pathian ih a tumtahmi kha leilung tlunah sunglawi zet le ropi zet ih zumtu kan si le ve ten inn ṭha lo ṭha kan nei ding, mawṭaw ṭha kan nei ding, kan bank account ah hman cawk lo kan nei ding timi cu Satan ih bumnak si, thukam hlun dan a si. Thukam thar ah cun a si lo. Nangmah ih nun le ka nun rori kha lian tahratin ziangvek thlisia a hrang lak le harsatnak lak khalah Pathian hmuthiam ih vanlam ruahnak agenda thawn khat tahratin hitin a si, hitin a si sawn ti ih kan nun kha Pathian lam ih lian ding kha, thlarau lam ih kan len ding kha Pathian ih tummi si. Kannih si len kan dilmi kha thukam hlun vek thotho in tu khalah lian dut do, tluang dut do. Thukam thar zoh ah Pathian minung pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih amah rori khal khi minung lam ruah dan ah Pathian minung pawl hnen ih thleng lo ding awm pawl khi thleng a si. Pathian a focus mi kha lei thluasuah si lo, thlarau lam thluasuah si. Lungtlunnak buainak a karh deuhdeuh ziang kan bang ding kan rel thei lo. COVID-19 tla ka rel sual pang maw? Malaysia ih tu 1800, tuisun tla cun 1900 kim leh ding a thi hi. Lo ṭhih ṭhainak cu si lo aw. Cumi karlak ah a thi hmaisa bik pakhatnak maw pahnihnak ka thei lo. Pastor si kha kan mang lai ding. Ruangah tu caan ah hin pastor kan si ruangah, Pathian thu kan um ruangah hi pawl harsatnak piahtanai Pathian in in hrialsak ding kan tong lo ding ti hlah. Pathian a ṭul tiah cu a lo hrialsak caan tla cu um ding e. Asinain Pathian tumtahmi kha si lo. Kan tong ding, kan parah a thleng ve ding, asinain kan ton tikah kan nun ih danglamnak, Khrih ruang kan comi danglamnak um kha Pathian a hmuh duhmi cu si. A thupi ngaingai. Curuangah hitawkah Bawipa negative ah fur ih a kawr khat ih a luang sal vek khan kan hmailam ah zianghman neihmi um lo khal sehla kan parah na thluasuahnak thlengter hram aw tiah Pathian an dil si. Asile ziangtin so kannih teh thla kan cam ve ding? Bawipa, inn ṭha in pe aw, lo ṭha in pe aw. Kha pawl hmuahhmuah cu kan thiam thluh. Asinain tuisun ni ah thlarau lam dan ah Bawipa, nangmah ih duhnak thei thei dingah in zirh aw. Bawipa, a si lo len keimah ih ka sualnak le ka mawhnak tla in theihter aw. Nangmah ih in hman duhnak zawn ih hman theih ding tla in zirh aw. Kanmah ah khan hmanrua pakhat khat ih Pathian in thlaw in suah ding si loin kanmah ah Pathian cangvai ih a ṭul a si le in kekkuai aw, a ṭul a si le in thawi aw. La kan sah ṭheu vek khan a ṭul a si ahcun i kekkuaiter sin aw. Cu kan dam lonak, kan tluan lonak, kan harsatnak pawl tla hi maw Pathian ih duhdawtnak thluasuah ho kho si. La an rak phuah vekin harnak thluasuah ti vekin. Ziangah maw? Thlarau lamah milian lo siter a duh. Thlarau lamah milian in siter a duh si. Tluang a pur pavit um thluh aw, van na ngai lo ding. Leilung hi na inn hmang na ti ding i, ka inn hmang ka ti ding i. Cule vete cun khawvel mi thaw in bangran kan rak nung ding tinak si. Le khalam cu ka von tan hrih ding. Curuangah thlarau lam dan ah Bawipa, nangmah i in zirh duhmi, in sim duhmi, in theihter duhmi ka hnenah, keimah ah, keimah feh tlangin kan lakah cuah kan dil ding taktak timi hi ngaiten ti le a ram le a felnak hawl hmaisa uhla thil dang hmuahhmuah lo bet ding a ti. Thil dang hmuahhmuah kha hitin von ti ding. Taksa dan i kan ṭulmi hmuahhmuah kha kan i khan thlarau lam dan ah Bawipa in sung khat aw, in zirh aw, in hruai aw, in theihter aw, in hmuhter aw. Minung le minung cu kan sim awk le khun kha kan duh lo cu maw? Anih teh ziang ce saw si. Nat Pathian i in sim a si le cu kan cohlang cu. Aw, khatin ka von tan ding. Tu kan ni caan ah cun lei thluasuah malsawmnak hi Pathian a focus mi khal si lo ve. Kannih khal i kan dil ciamco a ṭul lo. Asinain Pathian in kan nunnak a duhmi cu thlarau lam lennak malsawmnak a si. Cumi rori cu thlarau lam cangvaihnak rawngbawlnak thil hmuthiam thei dingah Bawipa na cangvaihnak zawn ah tel ngah ve dingin, na hnaṭuanmi ah tel ngah ve dingin ka mit vangter aw, in theihter aw, in hruai aw. Cun thlarau lam in na mit a van le thlarau lam in Pathian cangvaihnak kan hmu ban phawt a si ahhin cun kan nun hi Pathian i duhdan zawngin Pathian i thluasuah zin ah kan rak kar rero tinak si. A palinak le a netabik tuisun i kan thupi, kan ṭhumawknak kha mitthli thawn thlaici vorh le a rah suah. Mitthli thawn thlaici vorh le a rah suah. Ka run siar sal ding. Mitthli thawn thlaici vorhtu in lungawi zetin an khawm sal ding. Thuhnih a um. Nan rak ruat ko ding. Ṭap phah in thlaici vorh i a fehtu pawl cu a ti. Lungawinak hla sakin fangtel thawn an kir sal ding. A hmai, a dung a um zel a si. A dung i ta ngah dingin kha a hmai a um hmaisa ta ṭul. Ruangah Bawipa thlaw in suah aw, mal in sawm aw an ti. Pathian i a phi a pekmi cu Pathian in thlaw a lo suah ngaingai, mal a lo sawm ngaingai nan duh a si ahcun khati men in a ngah lo so khaw. Ziang so nan tuah ding? E khai, mitthli thawn thlaici nan thlak ding, leidan ka von rel ding. Nanmah rori in nan ṭuan ding, nan hawl hrumhro ding. Thlaici nan thlak ding, to men, kut bawm men, um men in a ra lo ding. Pathian in thlaw a lo suah nan duh a si ahhin cun nan ṭuan ding, thlaici nan thlak ding, nan vorh ding, ṭap phah in nan feh ding. Cu lawnglawng ah khan mi neinung nan si ding, lungawi hnangam in nan tlung ding a si. Ṭuan le nan ṭuan paih lo, hawl le nan hawl paih lo a si ahhin cun nan hrangah ngah ding a um lo tinak si. Kan fiang thei ko ding ka zum. Ruangah an thlacam a phi an ngah theinak dingah cun Pathian in condition a pe a si. Cumi cu anmah i hril dingmi a pe a si. A pakhatnak ah mitthli thawn thlaici vorh in a ti. Mitthli thawn thlaici vorh i a feh suaktu lawng kha ziang si, lungawi zetin an khawm sal ding. Thlaici a vorh paih lotu khal an khawm ve ding ti um lo. Thlaici vorh a huam lotu in an at ding ti a um lo. A vorhtu a ti si. Himi a thupi zet si. Curuangah Pathian i malsawm thluasuahnak, thlarau lam dan ah rawngbawlnak ah maw, kan pumpak sang le kawhhran khal kan duh a si len, Pathian in fialmi rawngbawlnak kha kanmah lam i kan tuah ding, kan tuah phawt ding i ṭhangtertu, malsawmtu, nungtertu Pathian a cangvai ding si. Kanmah lam cang huam lo, tuah huam lo, duh hmuah duh si, Pathian a cang dah lo. Hitawkah nan thlacamnak ka thei, nan au aw ka thei, Negeb tiva a kawl a khat sal vekin ka lo thluasuah thei. Asinain ṭha tein ruat uh. Nanmah in nan tuah dingmi kha tuah uh. Thlaici vorh uh. Thlaici thlak uh. Cu lawnglawng ah ka lo thluasuah ding a si, a ti. Himi thawi pehpar aw in hitin von sim ka duh i, mitthli timi kha kan Bible sungah hin tam tak a lang. Thlaici vorh, cu ihsin mitthli timi kha rong tel. Kan Bawipa i ṭongkam ah malte ka kir sal duak ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih in Matthai bung 13 ah thlaici vorh tahṭhimnak kha a rel i, thlaici vorh khatawk i thlaici a rel duhmi tak cu Pathian thu kha si. Khatawk ah cun thlaici vorhtu cun thlaici a vorh i a ti, a hrek cu lamzin kap ah a tla ti. lamzin kap ah, a hrek cu lungkhorok lungto parah a tla ti. A hrek cu hling lakah a tla ti. A hrek cu ramṭhatnak hmun ah. Cumi na rel duhmi cu Pathian thu a si. Pathian thu, vancung uknak thu simphuan tikah a pakhatnak ah lamzin kap ih tla pawl cun ol ai tein Pathian thu kha an thei ti. Asinain an sungah lut ngaingai lo ti. An sung ih caam ta ding an duh lo. Aw, a si ngai, a ṭha ngai, a va dik ve ti tiang si. An nunnak ah khan an la lut lo. A pahnihnak ah lungse dap lak ih tla. Pathian thu an theihmi kha a va dik ve, a si ngai ti an cohlang lawk nain a hram kha lungto par a si ruangah a hnget thei lo. Cu vekin rei an daih lo, an tlu lo li ṭheu. A pathumnak a relmi cu hlingbur lakah, hlingbur lak ih tlami khal in Pathian thu cu an thei ih a va ṭha ve, an cohlang. Asinain Pathian ruang ih peknak ding, Pathian ruang ih tuarnak a rong um le vete cun an paih nawn lo ih an bansan sal te. A neta biknak ramṭhatnak ih tla. Cumi cu ziang vek ha ti seh, Pathian thu an theihmi kha, khai, keimah ih hrang rori a si, tin an la lut ih, cu an lak lut, an nun suahpi tikah a let 100, a let 60, a let 30 in a karh rah a suah ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih in Matthai bung 13 ih thlaici thlak thu ahcun a focus mi kha thlaici si loin a rak dongtu lam si. A nawh sal ding. Thlaici thu cu a dung cia, a ṭha cia si, kha lam si loin a rak dongtu, Pathian thu cohlangtu kan thinlung lam, kanmah lam, thinlung lam kha rel, thinlung lam. Asinain tui hi tawk ih Saam 126 cang 5 le cang 6 ah mitthli thawn thlaici vorh a timi hi cun nangmah le keimah rori in Pathian thu kan theihmi tlun ih kan cangvaih suahnak, kan kekarnak kha a rel thung a si. Dak, postman, kan ṭong in ka thei lo, ziatin ha kan ti. Cakuat petu tin maw kan ti? Khel khel in kan ṭong in ka thei lo. Mirang cun postman a si, Mizo cun dak kan ti, kannih khi Mizoram lam um deuh kan si, dakpu. Kannih ten cakuat phurtu petu maw kan ti, ziatin ha ka thei lo, in rak ngaithiam mai uh. Khimi pawl ih an hna khi ziang ha? Annih pawl ih an hna cu hmun dangdang a si, cakuat a ra thlengmi, an hnen a thlengmi kha a va ṭha ve, a va mawi ve ti ret khawm un i khan hna si lo. An hna cu cakuat a ra thlengmi pawl kha annih cu a rak dongtu si. A thlennak ding hmun dik tak ih pek suah kha an hna si. Cumi kha ṭuan paih loin, ṭuan duh loin a um a si le cu postman ṭuan tlak a si lo tinak si. Postman ṭha a si thei lo si. A hnaṭuan ah a hlawhtling lo ding si. Amah ih ruangah mi tampi khal an pehzom awknak a siat thluh ding si. Postman cun ca a ra lutmi kha, "Aw, hi ca poimawh a si. Hihi thil poimawh a si. Pakhatte khal hi a pop thei lo, a zun thei lo, a siat thei lo si. Mi hrangah himi a thupi tuk," ti khan a thinlung ah hin a sunsak ding ih, a phur ding ih, ralring tein ciar lo dingah, siat lo dingah, a thlennak dingah a thleng ding. Nangmah le keimah khal hi Pathian in Thuthang ṭha phurtu dingah leilung tlunah in thlah a si. Ni ni khat khat ah kan Bawipa hnen kan thleng ding, a kutnem kan kai leh ding. Leilung tlunah suitum ziangzat ha na khawl, ziangtluk ropi na si, ziangtluk na lian ti hi Pathian in sut zik lo. Na dam sung tawite ah ka lo pekmi hna ah ziangti vekin ha na ṭuan, Pathian in in ti ding. Kan zaten himi zawn ah hin dakpu in cuti vek ih a feh suahpi tengteng kha a hna si vekin nangmah le keimah khal hi vanram ticket kan neihnak ding fang ih Jesuh Khrih ih zum ih piangthar ih hiti leinung ding hi Pathian tumtahmi si lo. Na keh le vorh zo aw, ka keh le vorh. Ka rualpi tam tak, mi fel taktak, mi ṭha taktak, mual in liamsantu mithi an um zo a si. Nang khal na nei ve ding. Ziang ruangah so tuisun ni ah na nun? Ziang ruangah so tuisun ni ah hin kei hi in zuah? Bawipa Pathian in cui Thuthang ṭha kan theihmi kha midang hnenah tlansuahpi, sim ih phuang dingah caan ṭha in pe hrih si. Hitawkah hin Baibal in mitthli thawn thlaici vorh a von ti kherkher ih, Baibal ah hin mitthli tampi kan hmu. Mitthli hi phun thum in a tlangpi in a tla ṭheu. A pakhatnak ah lungawi tuk ruangah mitthli tla ṭheu. Si lo sawm, kan hmuh dah lomi kan unau maw, kan rualpi ṭha maw, a kum tel kan tong lo, kan von ton awk, kan lung a awi tuk ih, kan lungawinak kan sim suak thei lo, kan mitthli tla. Kan phu lomi laksawng, kan sikui in hmanh a ban lomi ṭha tuk kan don caan tikah hin kan shock a si, kan lung a awi tuk, kan mitthli a tla. Phun 10 result a rung suak. Sung ding kan ruah lai ah na ong pet vurvo, kan lung awi tuk si, kan mitthli tiang a tla. Zuamawknak lam a si khal len American Idol pakhat khat Golden Buzzer an von hmeh le ve te cun sabau an lungawi tuk khi pakhatnak ngahtu pawl khi an ṭap a si. Lungawinak ruangah hin kan mitthli a tla ṭheu. A pahnihnak cu ziang ha ti si len harsatnak ruangah, tuarnak le zonzaihnak ruangah kan mitthli a tla ṭheu. Cumi cu ziang si ti si len kan duhdawtmi in mual in liamsan tikah, asilole kan parih thlengmi kan tuarnak a phunphun ih ruangah khan kha mi hnenah le kan sim ngam lo, har hi kan ti tuk lawmmam ih cu har kan tinak kha kan mitthli ah a suak ṭheu si, tuarnak ruangah. A pathumnak cu himi te hi tuizing ka sim duhmi si. Kanmah cu kan dam, kanmah cu kan ṭha, asinain mi pakhat khat kan va hmuh le kan va ton ih a dinhmun le a sinak kan va zoh ruangih kan zaangfah tuk ruangah kan nun si a ih suakmi mitthli si. Nan tong ve ṭheu ko ding. Bom ṭulmi na va hmu, na bawm thei lo voi hnih khat. Bom le na duh, asinain na tuarpi na mitthli a tla si. Kan Bawipa Jesuh Khrih khal kha mipi pawl in an pan luih lo ih khaltu nei lo tuurun rual vek ih a hmuh tikah khan kha a lung a hno a ti si. Paul khal in nan hnen ih ca ka kuat tikah, ka lo kuat tikah hin mitthli thawn si ka lo kuat. Cumi cu ka lo siherh tuk le ka lo duhdawt tuk ruangah a si a ti. Hi a pathumnak hi Bible in mitthli thawn thlaici vorhtu a timi, thlaici vorh pauhpauh a ti lo. Mitthli thawn thlaici vorhtu a ti si. Siherhnak, duhnak, thuk zet pumhlum pumpek awknak taktak thawi thlaici vorh. Pathian hnaṭuan relnak si. Hitin ka von ti ding. Thlaici thlaktu in Lailam ah kan von tlawng ding ih a feng theinak dingah kan von mitthlam ding ih, kei Kawlrawn ka um mal ruangah Laitlang lo thlawh in ka von ti ding ih maw, Kawlrawn pawl khan Kawlrawn buh kan phun hrawng maw, pakhat khat in kanmah le kan thiam dandan khan cumi kha kan von mitthlam a si le a fiang cuang. Thlaici a thlaktu in kan von mitthlam ding ih lungawi zetin rawl fangtel hlawhtling tak khawm kan duh a si ahcun thil pathum hi tengteng kan tuah ṭul tuisun ni ah. A pakhatnak ah ziang si? Cui thlaici a thlaktu cun taima zetin thlaici a vorh a ṭul. Taima zetin a vorh tengteng a ṭul. Cule himi ah hin kan theih dingmi cu thlaici vorh a rong cu, thlaici thlak a rong cu, cumi caan ah khan vorh paih lovin a um men a si len Bible a ti, ziangkim in caan an nei ti. Thlaici tla khi a vorh caan lo ahcun maw, vorh mengmang khal sehla a ṭo lo. Laitlang ah khin thlaici vorh caan a um a si. Thlarau lam dan ahcun tu hi zan caan a si. Khua hi a vang zikte thlang a si. Amah lawngte cu rawngbawlnak caan ahcun tu hi thlaici vorh caan a si. Hitihin kan leilung tlun hi a um ringring lo ding. Nangmah khal na um ringring lo ding, keimah khal ka um ringring lo ding. Hi leilung tlun kan suahsan caan a um ding ih, hi Pathian in thlaici vorh caan in pekmi ah hin Pathian thu kan theihmi a rundamnak thuthang ṭha hi vorh lovin, sim lovin, theihter lovin kan daithlang a si len caan a liam lak ding. Thlaici vorh caan ah thlaici a vorh lotu in khawm ding a nei lo. Mi an khawm caan ah a daw hrawng ih rak um kha si mei. Atu caan a um ih kan hmuhsalmi ciang si, a khawm caan a um lala si. Kan Bawipa Jesuh Khrih in lo khi hei cuan hnik uh, nannih cun rawl khawmnak dingah thla li a duh lai nan ti. Zoh hnik uh, fang an hmin thluh zo a si. Rawl khawm an cu zo a si a ti. Rawl khawm caan a um lala. Ruangah kan hman rero mi hi, hiti kannih ruah dan ah hin cun a khai a leilung tlun um keel in a um kan ti men ding nain Pathian cun caan hi umzia nei in rak pe ho kho. Tu hi ṭongkam dang kan rel a si len, thlaici tuh caan khal a si, rawl khawm caan khal a si fawn. Kan lakah hin Pathian a ṭulmi, Pathian a halmi, a hmin ṭiaṭia hi hmun kip ah an um a si. Cumi caan ih kan daithlan pang a si le ziang a cang? Rawlkhawm caan ah daithlan pang a si len ṭuan bangmi zate kha a siat thluh ding, khawm ding a um zik lo. Taima zet ih tuah a ṭul vekin khawm caan khalah daithlang loin, kulfung loin ṭuan hrut ṭhau a ṭul a si. Baibal ah hitiin kan hmu ih, Thufim bung 10 cang 5nak ah rawlkhawm lai ih a itthattu fapa cu fapa a pa ih mualphonak thlentu a si. Tuisun ni ah rawlkhawm caan, thlaici thlak caan, Pathian hrangih kan ṭuan thei caan, caan ṭha tak Pathian in onmi sungah hin kan ṭuan lo, kan tuah lo, kan thlak lo, kan khawm lo a si ahhin cun, minung lamdan ah ziangvek degree kan nei, ziangvek lennak kan nei, ziangtluk kan thiam a si khal len, pa ih mualphonak thlentu fapa a, fanu a kan si ding si. A pakhatnak ah hlawhtling zetin fangtel thawi tlung sal ding cun ziang maw, taimak suah in, taimak suah rori in rawl ci thlak a ṭul. Cule cuih rawl ci thlaknak ah cun hitiin von sim bet ka duh ih, harsatnak tuar huam ih thlaici thlak a ṭul. Thlaici kan thlak tikah a ol lo lawlaw Laitlang lam. Hleice in buh kan tuh caan khi von mitthlam sehla March, April, April hrawng hi buh tuh si. Ni a sa ngaingai ih cawhmang khawh pek hrawng kha si, kan hmai pawl le khon kha dum thluh, kan taksa khal dum thluh si. Ti miaimiai in kan um a si. Hmun hrekkhat ah phei tla cun kan theithiam aw lo kan ti men pei cu. Kan hmel a si lo le kanmah le kanmah hman kan theithiam aw lo si. Cuvek nisa heng lakah, nisa kheng zet lak khalah khan kha taimak suah in siseh, tuar huam in thlaici thlak kha a ṭul a si. Cumi mitthli thawn thlaici vorh a ti kha, cumi a thlak huamtu, cumi a thlak paihtu kan si a ṭul. Cumi kan thlak huam lo, cumi kan thlak paih lo a si ahcun a ngah cuang lo si. Rawl khawm a duhtu cun cuih nisa kheng khal cu a pah tlang ding a si. Cuih nisa kheng lakah a khuzetmi a phunphun a bal pawl khal kha a pah tlang thluh, a nor thluh a ṭul si. Mi hi thupi khop mai. Hleice in himi thawi pehpar aw in a process a tam zet so khaw. Thlaici kan tuh lawng a si lo. Thlaici kan tuh theinak dingah lo pom a ṭul cu maw? Lo kan von pom ih cule ziang si, lo vah a ṭul. Kan von hngak ih ziang si, lo kan von nawk. Cawhmang kan khawh, buh kan von tuh. Cu lawng hman si loin kan thlo thla 7 hrawng hi kan hngak a si. Cumi pawl hmuahhmuah kha tuh belbel, thlaici thlak belbel si in a pehzulh kha kan thlo paih nawn lo a si len rawl kan khawm thei cuang lo ding. A mitthli thawi thlaici vorh a timi ah hin nomnak lam hnakin thungaithlak ih pumpek awknak a rel sawn a si. Curuangah kan buh tuhmi, kan thlaici tlakmi a hong ṭo, fanghma a rah hrih lo. Kan thlaici tlakmi pawl hitawkah buh pawl an vui hrih lo. Cumi pawl rah an suah theinak dingah hin cun, ziang maw ṭul? Ruah a sur caan khalah, khai ti, tipuan thawn maw, thawng thawn maw si, zing ṭum ta ṭul. Tuisun cu a nikhua sa mai ka paih lo ti ringring ih pakhat pa ze tuk in ti bangtuk in nikhat lo ah vong feh. Aw, hai sun ah himi, tip sun ah himi ti, tuisun ṭuan ding um lo tlung ti ve. Khavek deuh thawn nikhua siat tinte in, mut a fuh lo tinte in, lo ah hna a ṭuan paih lo a si le, thlak belbel khal sila khawm ding nei lo si. Curuangah mission hnaṭuan, mi hlo runsuah, Pathian hnaṭuan timi hi kan thok ti men lawng a si lo so khaw. Khawm ding a umnak dingah hin cun ruah kan tuar huam a ṭul ih, nisa kan tuar huam a ṭul ih, kan berh le kan balh huam khal a ṭul ih, cu lawnglawng ih cuti vek ih thungaithlak ih pumpek awknak a um lawnglawng a si kan khawm thei. Tuar huam a ṭul. Cule himi thu thawi pehpar aw in kan tuar huamnak ah cuti vek ih thungai thlak ih a pehpeh ih kan simsial ih kan ṭuannak lawnglawng ah hin kan ṭuanmi ih rah kha kan khawm ding si. Pathian hna kan ṭuannak khalah hin maw thlaici vorhtu in an khawm ding a ti men lo so khaw tawn. Mitthli thawn thlaici vorh a ti kherkher, cumi te kan thinlung um si. Thungai thlak suah ih pumpek awknak nasa tak thaw in tuisan ah cun kannih cu lo kan nei lo. Si lo sawm. Malaysia tla cun lo kan nei lo cu. Asinain ziang maw Pathian thu thlaici nung kan neihmi kha kan zate in kawhhran a nunsan le a umsan khal hi Thuthang ṭha sim ding si. Vancung member ah van ah mi hruai ding si. Hi lei ah kumkhua kan um lo ding. Hi kawhhran hi van member mi an um theinak ding ih runsuaktu ding kan si. Kannih kan neihmi cu Pathian thu thlaici nung kan theihmi rundamnak Thuthang ṭha tuh ding kha si. Cumi mikip hnen ih kan duhnak dingah hin a ṭul zetmi cu thungai thlak suah ih ṭuannak a si. Ziangah maw cumi cu a thupi ti si len Korin kuat khatnak bung 15nak ah hin hi thu hi tu laifang cu ka nolh ngun khop mai, ṭuanpi pawl lakah ta hi cun ka sim ngun tuk deuh ih nin man min ning deuh awm mang e, ka phuhrung aw phah deuh. Asinain member pumhuap thawi pehpar aw cun ka sim mal ruah ka ron sim ding ih Korin kuat khatnak bung 15 cang 58nak ah Paul in Pathian hnaṭuannak hi a lak lo lawlaw. Thlaici thlak, mission hnaṭuan, mihlo runsuahnak, Pathian rawngbawlnak a tel hrimhrim ih a lak lo a ti. Ṭhaten kan von zoh ding. Cang 58nak ah, curuangah ka duhdawtmi u le nau tla, tlu lo dingin hnget zetin ding uh. A pakhatnak ah tlu lo dingin hnget zetin ding uh. Din men a ti lo cu maw khatawk ah? Tlu lo dingin a ti ruangah ke khat lawng ih din cu rei din a theih lo cu. Fimkhur zet, ralring zetin a khuar tla pal ta sila din re theih cuang lo. Curuangah a pakhatnak ah tlu lo dingin hnget zetin ding uh a ti. A pahnihnak ah a simmi cu Pathian hna cu taima zetin ṭuan ringring uh a ti. Cumi cu pumpek awknak tu kan relmi cia a si, mitthli thawn thlaici vorhtu. Ziangvek caan harsa khalah Pathian hrangah, Pathian sunlawinak hrangah ka nung, ka um a si, kei hi ka dam a si khawvel ah ti kha, cumi kha thei tahrat ih feh a si. Pathian hna cu taima zetin ṭuan ringring uh a ti. Ṭuan uh a ti men lo so khaw. Taima zetin a ti. Cule a netnak ah ziangahtile Bawipa ih hnaṭuan cu a lak a si dah lo ti nan thei. Himi hi rei tak keimah tein thu ka sut aw. Bawipa ih hnaṭuan cu a lak a si dah lo ti nan thei, Paul in a ti. Ziang so thil umzia aw a ti duhsan si ding ti hi rei tak ka buai keimah tein. Cunah hin Korin kuat khatnak bung 15 pumpi hi kan von zoh a si len kan Bawipa Jesuh Khrih thawhsalnak thu kan hmu. Jesuh Khrih thosal lo sehla kan zumnak khal a lak, Khristian pawl hmuahhmuah ih bum kan si ding a ti. Curuangah Jesuh Khrih a thawhsalnak hin ziang hmuahhmuah hi a thleng thluh a ti. Curuangah Jesuh Khrih a thosal taktak ih a zumtu khal hi thlarau taksa in Jesuh Khrih veng kan thosal ve ding a ti. Korin kuat khatnak bung 15 cang 19 ahcun Khrih sungah ruahsannak kan neihmi hi a ti. Khuitawk hman thleng loin hi leilung tlun kan nunnak hrang lawng a si ahcun leilung khawvel minung lakah hin zaangfah za bik kan si ding. Umzia sawn cu Pathian hrang kan ṭuannak, Pathian hrang kan cangvaihnak, kan peknak, kan tuarnak, himi pawl hmuahhmuah tla hi thih hnu nun um loin tui kan leilung tlun dam sung lawng ahcun Khristian pawl hi bum atmi khal kan si ding ih, mi vansia bik khal kan si ding ih, a sung bik khal kan si ding. Leilung tlun dam sung hrangte lawng ruahsannak nei kan si ahcun ti. Asinain a ti hitin, cang 20nak ah sikhalsehla thudik cu hitin a si. Khrih cu thihnak ihsin thawhter sal a si zo ih, thawhter sal a si zo ih, pan a kai tho zo ih, a thi ciami pawl thawhter an si ve ding ti theihnak ah rah hmaisa bik amah khan a ti. Rah hmaisa bik amah khan a ti. Asile Jesuh hlanah teh thosal an um maw, thukam thar ah um e? Jaira fanu tla kha cemte tho aw, Jesuh na kai tho si. Lazarus tla kha ni thum hnuah a kai tho sal. Kan zoh a si len Aw, ni li hnuah. Kan ngai ṭha, hrekkhat nan rak hni. Ni li hnuah a kai tho sal. Asinain an thi sal. An thi sal thluh. Khrih thawhsalnak a danglamnak cu amah kha amah kha na ti. Sual thei lo lellel a dik rori, ṭhumawknak a tlak timi cu. Anih cu thihnak neh in a tho sal ih tu sun ni tiang a nung a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cun kan biaknak le kan ṭuanbangnak le kan hnaṭuannak zate kha man nei, sullam nei ah a thleng thluh a si. Curuangah Khrih a thawhsal ruangah nannih khal nan thi ding ih nan tho sal ding ih Khrih ih ziang si nan hnaṭuan cu a lak lo a si. Thuthang ṭha ih ruang ih kan pekmi, Thuthang ṭha ih ruang kan caanmi, Pathian hrang kan mitthli a formi, Pathian hrang ih kan tuarnak hmuahhmuah tla kha a tak rori in cu ni ahcun kan lungawinak tamter tuan cang ding. Peter kuat khatnak Khristian pawl ti duhdahnak a luat tuk lawmmam ih Khristian pawl cu a phunphun in leilung tlun a cozah in siseh, a dodaltu pawl in an hmuhsuam ih covo rengreng an nei lo. Hrekkhat tla cu meisa in an ur that betbet cu thih hnunun um lo sehla, annih pawl cu misung bik an si ding. Kannih Khristian khal misung bik kan si ding. Ṭhenhra ṭhenkhat kan pe, mission hrangah kan pe kan ti, cumi rawngbawlnak hrangah kan pe kan ti. A theithiam lotu khawvel mi pawl, Tuluk nan boss le nan hnaṭuanpi pawl tla khan kha an theihthiam lo kha. Ziangah so nan pek rero? Theihthiam hlah, thlarau lam thu a si. Asinain hi lei kan dam sungah hin Bawipa hrangah mitthli thawn sangkha lawi a pe tamtu, a ṭuan tamtu hi nan ṭuan man cu a lak a si lo ti nan thei ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Bawipa hnen kan thlen tikah cumi pawl cu kan lungawinak tamtertu ding an si. Asilen tufang ah tla hin kan leilung tlun boruak a siat ruangah camping tla kan nei thei lo, crusade tla duh vek kan nei thei lo. Caan harsa sungah kan um ih asilen Pathian rawngbawlnak hi kan daithlan ding ih tin maw kan um men ding? Pumpak in, kawhhran in, Pathian hnaṭuantu pawl in ziangtin ha kan ti ding? Tu Malaysia ah tla cun ENM in thlatin pakhat voikhat crusade-nak an run on kha a thupi tuk. Kan member pawl nan siaherhmi nanmah innsang ENM ah run dil vauhvauh uh. Tawkah ṭuanpi an um, keimah khal ka um. Innsang ah thlakhat voikhat te ho kho. Kan ni a rung thlen ahcun maw, kan feh liam hnu ahcun leilung tlun ih kan khawlmi pawl hi pakhat hmanh kan sawm thei lo. Mihlo kan run suahmi le Bawipa hrang kan ṭuanmi cekci a si. Camping kan tuah thei lo, crusade-nak kan siaherh deuhmi sung le khat pawl hnenah tla hon su taw in mihlo run suahnak ah thlaici vor uh si. Thlaici vor uh si. Cule mi hrekkhat cun, "Sayapa, na simmi cu ka fiang zet ko. Mitthli thawn thlaici a vorhtu cun na timi hi a ṭha, ka lungkim. Asinain kannih cu pastor le kan si lo ih, evangelist le kan si lo ih, kawhhran ah ṭuanvo thupi le kan nei lo ih, zo hnenah so thu ka sim ding? Himi hi cu ka hrangah cun a si lo ih, himi Bible bung cang hi cu Pathian hnaṭuantu, hleice full time pawl, missionary pawl hrang a si, a si lo. Kan zate hin hi mihlo run suahnak ah hin, Pathian ih thinlung ih a khatmi mihlo run suahnak ah hin kan tel thluh ih ṭuanvo kan nei thluh. Hrekkhat cu Pathian in pastor dinhmun in ṭuanvo in pe ih, hrekkhat cu evangelist, hrekkhat cu missionary dingin in pe. Asinain ṭha tein kan ruat ding, na tel maw ka tel lo? Kan tel thluh zia cu tu ṭhimnak LCF ah hin pastor pahnih le evangelist kan um ih, zunglam hnaṭuantu thawn full time paruk kan um. Kannih ruah cun kei in crusade ka nei ding ih, lo le ṭuanpi pakhat khat in crusade an nei ding ih, kan thuthang ṭha simnak ih mi pakhat khat Pathian in a run suah ih an thleng awk ih an pianthar tikah, "Sa Henry thuthang ṭha simnak in a piangthar, Sa Henry in thlarau hlo a kai," kan ti aw. A ngaingai tein ti le cu khami kha dik lo. Ziang ruangah a dik lo ka tinak? Kan zate mihlo run suah kai a si. Ziangah maw? Dik takin lo le Pathian ram hrangah tin siang zetin ṭhenhra ih ṭhenkhat member in nan rak pek ringring le mission hrangah tin nan rak thlakmi pawl ih ruah kannih hi rawngbawl thei kan si. Tuah hin kawhhran member in, "Mi le pal dah lo, Sa Henry le, Sa Thawng, Sa Hagai khal, anmah te busy zi, nan busy ih," in ti au la ngol au. Ṭhimnak ah, ṭhenhra ṭhenkhat ka pe duh nawn zik lo, peknak khalah mission kuang le ziangziang bawk khal a hnok tiin, kawhhran ah Pathian in member le rongbawl hna i a lo pekmi pe duh lo in um aw. Pathian hmaika na rin um lo tinak si, kan parah a si lo. Pathian i a lo pekmi hnaṭuan kha na ṭuan duh lo tinak a si. Ziangahtile kawhhran i Pathian ta a simi le peknak dangdang nan rawn pek tikah kawhhran ah sumpai a um i full time in hnaṭuantu ding in la a si. Pathian in kawhnak kha nanmah kawhhran feh tlang in Bawipa na famkimter a si. Cumi ah Thuthang ṭha kan simnak ruangah evangelist maw pastor in mihlo run sual um tikah nangmah khal in na rak kai ve a si. Nan na vorh ve lo, na pe ve lo, na tel duh lo sin na tel lo. Mitthli thawn thlaici a vorhtu lawngin lungawi zetin an kir sal ding i, ṭap cingin fangci a feh suahpi, harsa zet cing khalin, sinpi lo cing khalin, Bawipa hrangah ka nung tiah a pe suaktu pawl cu lungawinak fangtel thawn kir sal ding a ti. Kan sinpi lo tuk aw, kan remcang lo tuk aw, kawhhran khal a thu a tam cu vek kha vek ti a pe lotu kha nang cu na co ve lo ding. Cumi cu Bible a si. Thlaici vorh lotu na khawm ding thu um lo. Curuangah ka ruat rero himi hi aw. Asile pastor maw thupi bik si hlah, member maw thupi bik si hlah, kan zaten kan thupi bik Pathian in retnak zawn a si. Member dinhmun in saya hrangah thlacam ding ṭuanvo an nei. Pathian hna kan ṭuan theinak dingah thil dang buaipi lo i Pathian thu le mihlo rori kan sim i kan phuan theinak dingah nannih khal in kawhhran i peknak ṭuanvo nan nei ve a si. Tui diktak in a peknak, mission na ṭuannak hrangah ti nitin te maw, thlatin te na rak retmi faith promise a si ah maw, khami pawl hmuahhmuah kha a ngaingai ten ti le Pathian ram hrangah mitthli thawn thlaici na tuh ve a si. Kan missionary pawl in mihlo an run suah tikah na rak tel ve a si. Nan LCF member ah na si, LCF member ah le na pe lo, peknak rawngbawlnak pakhat hman na tel lo si len, khai mihlo run suahnak na tel ve lo. Missionary paruk kan nei. Kan leilung tlun boruak a si a. Kannih cu hitawkah Pathian in in cawm i harsa lo tein kan um asinain kan khua le kan ram ah cun tu ah hin an harsa ngaingai. Ralram vek ah kan ram a cang i kan missionary pawl tla an harsat ding zia kan peknak sup hlah uhsi. Kan peknak sup hlah uhsi. Kan director Reverend Bawi Ling thlacam uhsi. Peknak rori khal in Pathian in na tuah thei lomi le ka tuah thei lomi in phut dah lo. Na tuah theimi dinhmun ah tui a lo retmi a si. Reverend Bawi Ling, Reverend Ṭha Nei Thang, Reverend Allen Hau Za Thawng, Pastor Nai Lung, Pastor Caw Sung, Pastor Khai Cung, an min sal rori in thlacam uhsi. Peknak rori khat in ram thar ah, ram thim ah ka va thleng ve lo nain Bawipa in ka peknak kha a tel ve a si len hi mitthli thawi thlaici vorh ah hin in rak siarsak ve si ti hi kan thinlung ah um ringring seh. Ruangah mitthli thawi thlaici a vorhtu cu lungawi zetin an khawm sal ding a ti si. Pathian hnaṭuannak ah hin kan paih cin, kan phur cin, kan hrinpi cin a si lo. Remcang lo cingcing, harsa cingcing khal i kan san marawk i cui kan von ṭuannak cu a lak lo a si. Mitthli thawn thlaici vorhtu in lungawi zetin an khawm sal ding. Na vorh lo ahcun na khawm lo ding. Ka vorh lo ahcun ka khawm lo ding. Paih caan phur caan ah si loin mitthli thawn, siaherhnak thawn, duhdawtnak thawn, lainatnak thawn, a har ti cing khal in tawp loin kan ṭuannak ah cutawk hmun ah si hlawhtlinnak a um. Ṭap phah in a ti, thlaici vorh i a fehtu pawl, ni phah khek phah khal si lo, ṭap phah harsa zet cingin lungawinak hla sakin fangtel thawn an kir sal ding a ti si. Ruangah duhdawtmi u le nau pawl, tuisun tui caan ah hin ziang ruangah leilung tlun ah kan nung hrih, Pathian in ziang ti dingin ha in thlah. Tuisun ah hin kan mission pakhat, leilung tlun kan nunsan cu Pathian a thei hrih lotu pawl Pathian hnen i hruai thlen hi si. Mi pakhat cun thih ding cu hreh in ka riah a si lo, asinain kut lawng in Pathian ka tong ding ka ruah tikah hin ka thin a nuam thei lo a ti. Sama Farmin par in hla pakhat a sak, Bawipa, a khawngsin dang ka thei nawn lo, in pe aw, thlarau hlo in pe aw. Va mak ve ka ti, cu vek hla tla a cang dang ka thei lo. In pe aw, thlarau hlo in pe aw. A mak si. Thlarau hlo in pe aw. Ka thu ka run khaikhawm ding. Kan caan a si tuk. thlang, cumi karlak ah Pathian hnaṭuannak ah daithlang hlah uhsi. Ka thupi lo ti lamlam hlah. Keimah ka thupi tluk in nang khal na thupi ve, Pathian a lo retnak zawn ah khan. Sam 126nak ihsin kan zoh asile, ziangvek dinhmun sia khalah kan ding a si khal len, thanau ding, beidong ding um lo. Pathian cu a rin um ih a mi pawl Zion ih a kirpi vekin laktlak nawn lo kan si zo khal len, Bawipa ih lam kan hoi sal asilen, Pathian cun in tung ding, lamzin thar ah, thluasuahnak thar ah in hruai thei. A pahnihnak ah, cuih Bawipa ih runnak kut kan hnen ih um ahhin cun, kannih khal in, e ti um men loin, lungawinak thawn Pathian kan sawn ve tengteng ding. Tam deuh a cotu in tam deuh khal kan pe kei cu, thiam deuhtu in bang deuh khal in kan ṭuan kei cu, Bawipa ih kan parih in thluasuah le in hruai dan a zirin, cu lawng hman a si lo. Bawipa, keimah rori hi na lamah milian in siter aw. Lei thluasuah bawngmal lam ih in lianter lo a si khal len, thlarau lamah milian in siter aw ti rori in, thlarau lam ih Pathian thinlung ih a khatmi kan hmuh theinak dingah Pathian nih kan dil ding ih, Pathian hnaṭuannak ah sinpi lonak a phunphun a um ding. Asinain kan thinlung sirkhat te ah kan nunsan hi Pathian hnaṭuan ding lawng a si. Kan fel ruangah tuisun ni tiang thleng kan si lo. Pathian in nangmah le keimah hmangin a mission hna hi ṭuan a duh ih, curuangah tuisun ni caan khalah hin tam deuh kan ngah caan ah, mal deuh kan ngah caan ah, kan dam caan ah, kan nat caan ah, Paul tla Filemon kha Rom thawnginn sungah mihlo a run suak mei, cu vekin harsa cingcing khalin Pathian in mihlo run suahnak dingah hin mitthli thawi thlaici vorhtu dingah keimah rori in ko ve a si. Ziangsi ka tuah theimi um timi lungput thawn tuisun ah Pathian hnaṭuannak ah khulfung lo ih pe aw sinsin dingah ka lo sawm duh hai si. Pathian in kan zate hrangah a thu thluasuahnak peksak hram seh.